καλά, μην είναι το ίδιο. Ja siin on väga tähtis, nagu te aru saate, et koos joosta ja üksteist aidata ja toetada. Hakka selle seepoolt jalaga, jah. Nii. Kas kõik said aru? Väga hea. Ainult saad, kus on peab... Ja, võrgu aia võrgu aeda. Aia võrgu ka poolt. Mina lähen sinna ja vaatan. Ja. Nii. Vaata, mii olma on lõppu. Ja käate võrgu alt läbi juurde. Adrian, sa läks tuulin, jah? Kui see väike vett. Ma resismi, et viins tead liidu tegi. Ma julge ka tuudile tuleb. Tähele valu! Valmis olla!